want to welcome our special guest, Engineer Kropol Vichu, the Honorable Advisor, Presence, Printing and Stationery, Government of Nagaland, who have come all the way from Kohima to be part of this event. Sir, I extend my warm welcome to you on this special occasion. We are indeed blessed by your presence. Your presence here today has added meaning to our festival. Once again, sir, we are blessed and I extend my warm welcome to you. Ami aji apuni khan age te khara kura tu to celebrate the 17th Bishu festival cum Mini Hornbill Festival of Nagaland. Etu poila greeting di ase, ami khushi hoi kena apuni khan age te etu khara kurise. Apuni khan President Titus Naben and sathi khan amar ghor te aha tu ami keneka Bihu festival eneka jaile keneka ki bhabana ki kotha loi kena apuni khan age te khara kuribo bhabana thakise. Hoile bi tai khan yate tate, yate tate olop ami ke briefing bi dise. Tai khan para jania toh ami bishi khushi, points point jani kena ase. Ekta toh apuna khan Bishu festival tu hoile every year celebrate kuriye, aro etu laga meaning tu hoile post harvest festival eneka ase koise. Post harvest hoile bi adha adhi rasta nohoi kene pura puri ekdum jama hua piche te apni khan festival etu thaki kene Isor ke blessing dibo, tai blessing, tai para blessing bisaribo. Aro etu din te apni khan khushi para singing, music and dance and mass feasting, eneka hoi kene khushi laga din ase huni kene khushi pa laga apni khan ke bi aro etu share kuri dia ase de. Apni khan Bishu laga celebration tu tinta ase koise. First tu hoile Hangsho, Hangsho Bishu, that goes for 7 days. Etu next tu number 2 tu Surem Bishu, that is celebrated for 3 days. Jidap Bishu, that is celebrated only for 1 day. Etu tu hoile aji laga ase koise. Calendar te saile apni khan government festival apni khan ke dia tu hoile aji laga 27th of January every year. Etu dia laga ami bi calendar para verify korise. Etu para din tu hoile ekdum bhal ekta apni khan bachise. Program te saile apni khan this will go for 2 days. 2 din jabole ase koise. Kile mane ek din tu hoile sob merry making, khushi pa laga, Isor ke bow down kuri kene gratitude dibole complete nahobo hoi kene duita din bacha rakha laga meaning ase etu. To apni khan etu khali post harvest festival etu ekla celebrate nakuri kene Mini Hornbill Festival etu bi club together kuri kene eki logote mania to ekdum khushi pa laga apni khan bi jana dia ase. Ami khan Hornbill Festival kotha koile ama khan dusra out of 17 tribes apni khan participation tu bishi khushi pa laga kotha tu ase de. Ami khan Nagaland tu hoile we have diverse cultures. 17 tribes tu alag alag baba ama niyom keneka para jonom hoise, bachi ahise, etu sob alag ase. To history olop saile Kachari or Dimasa Kacharis are one of the earliest indigenous inhabitants of northeastern India. Eneka bi paise. Kachari khan tu hoile North East India te settle kora tu dusra manu sob age te ase niki, eneka kagos te bi, history te bi eneka likhi rakha tu paise. Kachari khan iman poila manu North East te dominate kora tu ahise. Aro etu piche te Ahoms aro ki ki ahi kene etia tu sob bhag hoise. Takot tu, power tu. Hoile bi till today, apni khan Kachari khan Nagaland te settle kora khan tu, ama khan Naga tribes, eneka hoi kene eke logote 17 tribes kori thaka bhitor te Kachari traditional practices and the cultural practices, etu khan tu hoile ekdom significance bishi bhal ase de. Ami etu celebration hobole hunia logo ami bira bahar ja time te ekbar ama khan Honorable Chief Minister bi log paise. Ami 27 te, sir, ami 27 January te Dimasa Kachari koi kene Dhansiri Pahar te ama khan Mini Hornbill Festival plus tai khan Post Harvest Festival celebrate together. Eneka kuribole ase koisile, tai bi khushi pa laga ase. Hey, Krobo, very good. This is a government sponsored festival. Apni khan khushi jai kene eke logote celebrate kori kene, koribi de koi kene tai bi salam apni khan ke sob dise de. Almighty God, ami khan ke iman bhal din dise. Itu Bisu cum Mini Hornbill Festival celebrate kuribo nimite, aru itu nimite Isor ke bishi thanks di ase. Itu amar Bisu cum Mini Hornbill Festival is a very special occasion ase, aru bishi importance ase. Olop Bisu laga highlight kuri dibo. Basically, ami khan itu Bisu festival tu sob bosti te, town te, city te thaka sob Dimasa bosti khan aji laga din te celebrate kuri ase, khushi kuri ase, happy kuri ase, enjoy kuri ase. Itu Bisu festival tu aji date 27th of January 2024 te sob jaga te celebrate kuri ase. Way back 2007 te Government of Nagaland para on 27th January date te itu Bisu festival celebrate kuribo karone government recognize kurise. To itu time para poila tu ajikali bi poila bi nijor nijor bosti te bi, Dimasa bosti te bi celebrate kuri ase. Kintu from 2007 para ami khan Nagaland te sob bosti ek jaga te joma hoi kene, ekta jaga te joma hoi kene itu festival tu celebrate kuribo koi kene shuru kurise. Eneka kuri kene shuru kuri kene every year celebrate kuri ahi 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 kene aji 17th year, 17 times celebrate kuri ase de. Bishi khushi laga kotha. Bisu cum Mini Festival, it's a day or moment of joy, happiness. happiness, cheerfulness ase. Etu laga olop piche tu ki ase, olop background ami koi dibo. Every year, sob manu, bosti manu, kheti kora manu, aru old and young, sob tu ami khan bishi kheti te jai, kheti kore, kheti kori kene iman dukh para kheti koribo, toiling koribo, kheti te jai kene mati khundibo, mati khundi kene laboring struggle kori kene, labor kori kene, ek saal laga kiman paddy grain hobi, other farm products, etu khan kiman ulaise, etu ke at the end of the year te harvest kuri kene, etu paddy grain and other farm products tu securely granary te store kura pisote Isor ke thanks di kene ami khan etu festival celebrate kure through merry making, showcasing or exhibiting our, ami khan laga traditional and cultural heritage. Aro traditional games and sports khili kene, aro gana bajana kuri kene, aro boro khana, feast khai kene sob enjoy kuri kene, khushi para etu festival celebrate kure. I request the crowd to kindly cheer for the opponents. Rajirao, nisi kripo, jini dinini rimin nale abini participants buduke support lai kai ham nang mo, ore cheer lai kai ham nang mo ti kanari lado. Last and final round. Whoever gets the opponent knocked out of the demarcated area shall be declared the winner. The winner of the traditional combat, Mr. Bao Rajiung from the Sagopu village. Isor morom kuri kene bhal time dise. Isor morom kuri kene apunar bhal festival 27 January fix kuri kene apuna khan ke jama kuri kene etu manibo karne bhal time dia karne ami khan sob khushi pai ase. Apuna khan logote mili kene khushi kuribole ami khan ahise. Ami khan ke invite kura nimite sob manu ke aru apunar leader khan ke, apunar organization ke, sob manu ke thank you, bishi dangor thank you janai di ase. Bishi nakobo, short kahani para start kuribo. Ekta khata kahani ekta ase. Apuni khan garud jane to na, garud, eagle. Tai bacha time te ahi kene murgi logote mili kene hodai thakise. Murgi bacha khan logote mili kene thaki ase. Tai bi murgi ase bhabna kuri kene tai bi life tu murgi logote bacha khan logote tai bi khai jai. Eneka kuri thaki kene ek din asman te dangor dangor chiria khan berai kene sa tu, "Etu khan ki ase o? Ami khan bi paribo na nai ho? O, ami khan tu nwaribo to. Etu khan tu dangor dangor chiria ase." To chicken khan tu koise, "Dangor chiria ase tu, etu eagle ase, apuni khan nwaribo, ami khan nwaribo," koi kene tai khan life tu teneka he jai thakise. Asol tu ekta garud bacha tu jai kene chicken logote bohi jaise to. Tai bi garud ase to, tai bi eagle ase to. Tai nije identity, tai identify kuribo para nai. Tai exercise kurise koile, tai dangor hua loge loge, tai exercise kurise koile, tai asman te asli eagle nisina tai uribo. Kachari Kingdom laga kahani bishi lamba ase. Amar sahab, amar honorable advisor koi dise, Kachari Kingdom laga history dangor ase de. 12th century, 13th century, apunar Dimasa Raji, Dima Raji, Haflong para Dimapur, apunar la kingdom thaki kene ami khan bi kahani te, history te ami khan bi jani thake to. To aji tok bi apuni khan etu tradition history maintain kuri kene aji aha tu hole Ishwar ke bishi thanks, aru apuna khan leader khan, apuna khan ke bandi kene etu khan sob hikai kene aha tu ami khan khushi pai ase. Amar laga dangor greetings apuna khan ke janai di ase. Nijor identity identify kuri kene nijor takot exercise kurile uribo pare, dangor hobo pare, aro bi dangor hobo pare. Aji khushi para sob bosti yate Bishu festival namara stall khuli rakha laga khushi pai kene etu khuli dia ase de.